Thanda ulibingelela ngegama lenkosi. Sibonga inkosi ukusinakekela, ukusithanda, ukusivikela. Ngakaqalisi inkonzo yethu. Siqhubeka silokho sikhumbuzana ngoba umkhuhlane weCovid lokho uphakathi kwethu. Singakhohlwa abantwana benkosi. Ukugeza izandla, ukugqoka ama-mask ethu ngendlela eqondileyo efaneleyo izikhathi zonke. Asibalekeleni ukuba phakathi kwamaqembu amaningi. uNkulunkulu uza kusincedisa lathi sesenze ingxenye yethu. Ngithanda ukubana sikhumbuzane ngelizwi lenkosi. uNkulunkulu osithandayo, uNkulunkulu osinakekelayo. Isifundo sethu sanamhlanje sizakhangela ukuthi phakathi kwenhambo esikizo uNkulunkulu uthi sizanqoba ngoba yena eyingxenye yempilo yethu. Usithembisile ezwini lakhe ukuthi kasoze asichiye uza kuba lathi kuze kube sekupheleni. Ngiyananzelela ukuthi abanengi bethu silenkambo lokulungiselela, silenkambo lokwenza inhambo eziningi ezijiyeneyo. Nxa umuntu elungiselela uhambo, kunengi akuqoqayo okumele kube khona ndawonye. Uyakhangela isikhwama oza kusithwala impahla ozokuhamba lazo. Kusiya ngomsebenzi oyawenza lapho oyakhona. Siyananzelela ukuthi nxa sihamba, lingabe lihamba ngemota, udinga ifuel, ulungisa imota, ubona amathaya wonke aqondile right. Ugada ibhasi, udinga izimali, bus fare. Abanengi baze badinge ngitsho lomphako wokudla endleleni. Why ngisitsho njalo? Umuntu olento yakhe ayithandayo ayilungiselelayo uba lokuzimisela okukhulu akwenzayo, alungiselele lokho akwenzayo, ananzelele ukuthi zonke izinto ezidingakalayo zikhona ngesikhathi esifaneleyo. Luhambo. Bese sisiba lalo olunye uhambo esingakhuluma ngalo lapha esisuke khona sizalwa sikhula, sisiba lapho esikhona esigabeni esikiso. Ungakhangela emuva, akubheke emuva. Kungaki ohlangane lakho okunengi okuzwise ubuhlungu, okunengi okuze kwakwenza wakhala inyembezi. Abanengi sikhulile siphakathi kokukhula, sachiwa ngabazali bethu, sachiwa izihlobo zethu. Abanengi phakathi kohambo sikhulile salahlekelwa ngabantwana. Nxa ukhangela uhambo lwakho, kuyini okukwenza ube lekho uhleka, usmayila, namhlanje ubobotheka, umomotheka? Abanengi siphakathi kwezinto ezisizwise ubuhlungu. Ngikhangela ibhuku eBhayibhelini, sivule incwadi kaJoshua uchapter 6. Singavula eBhayibhelini uJoshua ngochapter 6. Ngikhangela uhambo labantwana bakaIsrayeli lapho uNkulunkulu akade sebanikile umthungameli onguJoshua. uNkulunkulu uthe kuJoshua, Joshua bathungamele abantwana bakaIsrayeli. Kumele lihambe liyenqoba. Bayenqobani? Bayenqoba iJerikho. Nxa besithi bayakhangela imeko selilungiselela kumele kuhambe kuyempini, abantwana bakaIsrayeli bananzelela ukuthi kunzima ukungena kuwona lo muzi ngoba kwakulomduli omkhulu owawuvaliwe, owawulungiswe ngobungcitshi obukhulu, owawulungisiwe ukuthi kungabi lula ukuthi isitha nxa singena phakathi kwalonalo umuzi sanelise nje kalula. Kodwa uNkulunkulu uthi kuJoshua, Joshua ngithi mina sukumani lihambe liyengena liyekulwa leJerikho. Going forward, besiya phambili, engikunanzelelayo yilobu bunzima abahlangana labo endleleni. Kodwa uNkulunkulu esekhulumile, uJoshua wananzelela ukuthi kumele asukume. Ngoba ekuphileni kwethu kwakomoya, ekuhambeni kwethu zinengi izinto esihlangana lazo. Lapho esifika khona ku-crossroads, lapho kuhlangana khona izindlela, kube nzima ukuthi udecide ukuthi uyaphambili kumbe uyemuva kumbe uya eceleni. Kodwa lanxa kunjalo, uNkulunkulu uthi kuJoshua, hamba uthungamele.
uJoshua wathi I will go. uJoshua wathi ngizakuhamba ngoba wayekwazi ukuthi uThixo amthumayo, uThixo omthumayo uyakwazi ukuthi kumele asukume ahambe. Kambe siyananzelela yini ukuthi ezimpilweni zethu ekubeni khona kwethu siphila lapha emhlabeni uNkulunkulu usibekile kule njongo asibekele yona? Kambe injongo yakho yokuphila uyayazi yini? Injongo yami yokuphila ngiyayazi yini? Nxa uNkulunkulu enyenyeza ekhuluma lami ngiyaphendula to the purpose injongo uNkulunkulu angibekele yona lapho engikhona na. uJoshua kuyini asifundisa khona nxa sifunda uJoshua chapter 6? Sinanzelela ukuthi uJoshua uyasitshengisa ukubana akula nhlupho, akula mgoqo enzima ukubana siyidlule kuphela nxa thina singathemba uNkulunkulu. uJoshua uthi yena, mina ngenxa yokuthi uThixo okhulumileyo ngiyamazi, uThixo ongithumayo ngiyamazi, ngile experience laye, ngesibindi I will go, ngizakuhamba. Kambe mina lawe lapho uThixo asithume khona sizakuhamba yini? Kambe uThixo uyakwazi yini, mlaleli othandekayo, lapho hlezi khona ukuthi uThixo ukuthumile? Abanengi singathalazana nxa sihleze endlini sibuzana ukuthi kanti lesi statement sichoni. uNkulunkulu uthe hambani ezizweni zonke. Luthumo asinike lona, siyefundisa, siyechumayela bese sibhabhathiza. Kambe lapho hlezi khona ngoba kule njongo ngempilo yakho, mina lawe siyasukuma yini sihambe siyechumayela? Kambe lokho uThixo asithume khona siyakwenza yini? eBhayibhelini efananayo futhi siyamthola uJesu uthi, abanye bembuza kathi Jesu kuyini engingakwenzanga? uJesu athi bengigula ngisesibhedlela awuzanga ukuzombona, bengibotshiwe ngisentolongani awuzanga ukuzongivakatshela. Abanengi sidelela izinto esibone ngani zincane zinkulu nxa sizenza uThixo ephakathi kwazo. uNkulunkulu uyasibiza, uyasimema, asingeza ke sisukume yini sihambe siye phambili, sivume lolu thumo, sitsho ngempela ukuthi sizakuhamba ngoba uNkulunkulu uthe ngizakuba lani kuze kube sekupheleni. Kuyini okumele sikufunde ngendlela uJoshua aphendule ngayo wasebenza ngayo uThixo emthuma? Okokuqala yikukhulumisana. There was communication phakathi kukaThixo loJoshua. Ungabala uJoshua 6 iverse ingeka 2 ithi yona inkosi yasisithi kuJoshua, khangela nginikela ezandleni zakho iJerikho kanye lenkosi yayo. uNkulunkulu uyamtshela uJoshua, ukhuluma laye ngoba vele laba abantu already sebelobudlelwano. Kambe ubudlelwano bami lawe loThixo bunjani ngasona lesi sikhathi? uNkulunkulu yenelisa ukukhuluma lami yini lawe yini, senze silalele njengoba uThixo ekhulumile. Istatement sonesi esikuJoshua 2 verse 6, abanengi ngesikhathi esiphila kiso singamangala sethu ukuthi kanti sona lesi statement sichoni, sona lesi statement silomutsho yini empilweni yami? Kodwa uJoshua ngenxa ukuthi wayelobudlelwano loThixo, inkulumo kaThixo eyokuthi khangela ngikunikile, uJoshua uyasukuma, kasukumi yedwa. uJoshua usukuma lo-Israyeli basukume bayehlasela ngoba sebetsheliwe ukubana ukuhlasela abazakwenza already sokulempendulo bazakunqoba. Kuyini okwanika uJoshua amandla? Yikubana wavuma ukubana uThixo emthuma asukume ahambe. uJoshua wavuma ukubana uNkulunkulu ekhuluma uJoshua alalele. uJoshua wakwenza khonokho ngoba wayekwazi ukubana okhulumayo ngumdali wezulu lomhlaba. Umduli waseJerikho. Abanengi singakhuluma ngenhlupho esilazo.
ezingaba yimduli empilweni yethu sehluleke ukuthi kanti singenzani, sehluleke ukuthi singasukuma siye ngaphi. Ilizwi likaNkulunkulu liyasinika amandla, ilizwi likaNkulunkulu liyasinika ithemba, ilizwi likaNkulunkulu lisinika isibindi. Izihlabelelo 23 uverse 1 ithi yena uJehova ungumalusi wami angiyukuswela. Silesizathu sokusukuma abantwana bakaNkulunkulu sisebenze senze lokho uThixo asithume khona, ngoba osithumayo ungumdali, osithumayo unguNkulunkulu. Siyahlangana labafundi ngelinye ilanga sebehamba loJesu, bayananzelela impilo uJesu ayiphilayo, bayananzelela ukubana uJesu isikhathini esiningi uyahamba ayeyedwa endaweni ethuleyo ayekhuleka. Bananzelela ukubana uJesu nxa esenza njalo yimpilo yokuthintana lezulu, lapha ayekwazi ukuthi uthola amandla, lapha ayekwazi ukuthi uthola ukuqiniswa. Abafundi ngelinye ilanga nxa ufunda lami uLuka 11 uverse 1 uthi yena kwathi ekhuleka endaweni ethile eseqedile, omunye wabafundi uthi kuye, Nkosi, sifundise ukukhuleka. Nkosi, sifundise ukukhuleka. Asingaze ke sizenzele zonke lezi zinto nxa singasoze sifunde kumnikazi wensuku zonke, kumnikazi ongumdali. Abafundi bananzelela ukuhamba kwabo loJesu, babona ukuthi impilo ayiphilayo sonke isikhathi wayefunda, wayesqina esondela kuThixo, ayekwazi ukuthi nguye okumele amkhusele, ayekwazi ukuthi nguye okumele amthungamele. Namhlanje mina lawe phakathi komsebenzi uThixo asinike wona, siyakwazi yini ukuthi siyadinga ukubana sibe lamathuba omthandazo? Siyadinga yini ukubana sikhulumisane loThixo, simbikele, ngoba imduli esibhekane layo imkhulu kakhulu, imduli esibhekane layo iqinile kakhulu, imduli esibhekane layo asingaza ke siyilande sisodwa ngoba amandla singelayo. Ngiyakhuthaza ekuseni ukubana sinanzelele ukuthi siyadinga ukukhulumisana loNkulunkulu, siyadinga ukusondela kuye izikhathi zonke. Kuyini okunye uJoshua akwenzayo? uJoshua wananzelela ukubana kulula ukulwa lokuphuchisa umsebenzi kaThixo, lokunqoba kuphela ungalalela, kuphela ungahamba ngentando kaNkulunkulu, kuphela ungenza njengoba uThixo esitsho. uJoshua walandela, walalela, wenza njengoba uNkulunkulu wayemtshelile. Ungafunda kuJoshua 6 lo 7. uJoshua ngoba uThixo esekhulumile, uJoshua uthi I will go. uJoshua wayeyindoda eyakholwayo, yabamazi ukuthi uNkulunkulu akukhulumileyo kuliqiniso. uJoshua waba yindoda eyalalelayo, yathemba ukubana uThixo uza kuba laye. Akwenzayo yikulalela, enza njenga uNkulunkulu. Kanti wathini? uNkulunkulu wabatshela ukuthi bhodanini ngensuku eziyisithupha, bhodanini lithwale ama-trumpet, imphongolo yenu, lithale lo mtshokotsho wami, libhode imduli waseJerikho, lingakhulumi lutho. You can imagine, ungacabanga umuntu nxa engakutshela enye into ongasoze uyizwisise. uJoshua kazange athandabuze, ngoba wazibuza ukuthi kanti uNkulunkulu angathi ngibhode, ekucineni untshelile ukuthi ngizanqoba, kambe ukubhoda kwake kwaba yimpi, kwake kwaba yikulwa yini? Kabazange babekwazi, ngoba akuzange before kube lesehlakalo esinjalo esenzakalayo. Kodwa ngenxa yokubana nguThixo owayekhulumile, uJoshua uyabiza uIsrayeli, bayasukuma, bayabhoda, bayalandela. uNkulunkulu wabatshela ukubana 6 days bhodani, lithule, lingakhulumi lutho. Nxa uNkulunkulu angaze akhuluma okungazwisisekiyo, lalela, ngoba nguThixo. Kwesinye isikhathi inhlupho osuphakathi kwazo kumbe odlule phakathi kwazo
abanengi njengabazali silabantwana abangasalaleliyo, abantwana sebengamahlongandlebe, abantwana abanye sebeze basuka ekhaya sikhuluma nje asikwazi lokuthi balala ngaphi bavuka bedleni. Njengomzali, njengabazali khonokho kuyasidla kuyasilimaza, kodwa uNkulunkulu uthi wona lo mduli ungangilalela mina ubike ukhale kimi ngizakulalela ngikuphendule ngikuzwe ngoba nginguNkulunkulu owaziyo, ongumdali, ongumnikazi womhlaba. Ungumnikazi futhi uNkulunkulu yena lo mntwana ongamboniyo, yena lo mntwana ososukile ekhaya, yena lo mntwana osesenza ogila imikhuba elingayizwisisiyo ngoba lingakaze likubone. uNkulunkulu uthi wona lo mduli uza kuyinqoba. Thula kuphela ubikele mina, thula kuphela uthembe mina, thula kuphela ukhuleke kimi, thula kuphela utshele mina. Kambe bantwana benkosi, lapho sihlezi khona yiwuphi owakho umduli? Abanengi sihlezi emakhaya, obaba labomama, akusazwanana, siyaxabana ngumduli, akukhulunyiswana. Abanengi sihlezi emakhaya, izinto kazihlangani. Ngikhuluma khathesi izikolo kulungiselela ukubana zivulwe. Abanengi abantwana lendawo zezikolo abazali kabalali ngumduli. Tshela uJesu uthi ngiyalalela, uthi woza kimi lo mthwalo wakho mina ngizakuthukulula, ngizakwethula. Yikho uJoshua wathi ngizakuhamba ngoba wayeselohambo loThixo lapha mbone khona esenza izimanga. Lawe namhlanje angakwenzela isimanga. Kuyini uJoshua akwenzayo? uNkulunkulu uyabatshela enye i-instruction. Abanye bethu sithi thina kulezinye izinto ezingenzakaliyo, kodwa kuThixo konke kuyenzakala, konke kungenzakala. Umduli wadilika ngoba uThixo wayesebatshelile ukubana ngosuku lwesikhombisa hlabani umkhosi, ngosuku lwesikhombisa chayanini amatolopita enu, ngosuku lwesikhombisa memezani. uJoshua labantu bakhe benza njengoba uNkulunkulu basukuma bathi sizahamba sizakwenza ngoba silesibindi. Lo esimlalelayo, lo esimkhonzayo, lo esithumayo ungumdali, uyenelisa ukukwenza. Namhlanje uThixo uyakubiza. Inyembezi zisehla, ubuthongo bungabuyi ngoba kunzima empilweni yakho. uThixo uthi memeza, uThixo uthi hlabelela, uThixo ukuthi ngithemba, khala kimi mina ngizakuzwa. Umduli wakho wehlupho uza kuphela. uThixo uthi kungazwisisi kwakho. Bakhona abanye abantwana besikolo usebalile wabhala warepeater, usezamile ezama ayikhona edlala kodwa kuyala. I5 O levels ziyala ukuphuma. uNkulunkulu uthi woza kimi, khala kimi mina ngiyenelisa. Asimthembeni uThixo, asimazeni uThixo, size kuye ngoba yena esazi ngcono kulathi. Wazi azi ngitsho lekusasa yethu. Nxa sikhala kuNkulunkulu, asimthembeni sicele kuye, sime siye phambili. Nxa konke sokukuhle, ubudlelwano bethu sobukhona, izinto zonke zizalunga zenzakale kuhle. Kuyini okwenzakalayo abantwana baka-Israyeli? Sebememezile bachaya amachacho, umduli wadilika. Akudilikanga mduli kuphela, abantwana baka-Israyeli loJoshua bangena phakathi komuzi, bathumba babulala konke ngoba uThixo wayethe ngitsho lenkosi yakhona liza kuyinqoba. Hathi ngezikhali, kodwa ngoba babemazi uNkulunkulu, babemzwisisa, babemazi uThixo ukuthi ungubani ezimpilweni zabo. Bazali, izikulu fees kazikho, zinzima ngisho lokutholakala. Abanengi bethu lokho sizuza emsebenzini iholo $10 elebond note, kodwa singakhangela lapha abantu bethu abakhona sinanzelela ukuthi ischool fees zankhona zidingakala nge-US dollar, ischool fees zankhona zidingakala ngamarandi esingelawo esingawaholiyo.
kodwa kukhangele lapha abantu abethu abaqalise khona lapha sebekhona kanti imali yakho ubuyithatha ngaphi bantwana benkosi asimtsheleni uThixo imiduli iza kudilika ngoba sihamba ngesibindi imiduli iza kudilika ngoba simthemba ongumdali wethu imiduli izadilika ngoba simazi ukuthi uyenelisa siyahlangana futhi lenye indaba emnandi yabantu abamaziyo ukuthi uThixo uyaphila 1 Samuel chapter 17 sihlangana le ndoda eyayizithembile indoda eyayizibonile amandla kumaFilisti yayizazi ukuthi ithenjiwe ibuye igqokile yaphelela uSawuli lebutho lakhe bathuthumela besaba baswela ukuthi ngubani ozakuya phambili alwe abamele uSawuli elokhu sadinga iziqwaga zamadoda kuthiwa kungumfana okuncane kwanyenyeza lalabo ababehlezi duze lakho ukuthi kathi mina kodwa linganzama ngike ngiye qondana lalindoda enkulu abantu bathi bamkhangela ngenxa ukuthi basebesesaba baphakamisa amazwi hayi inkosi nangumfana uthi angazama ngiqume indaba endebe emfitshane sihlangana lo mfana uDavida ozimiselayo wahamba phambi kwenkosi uSawuli amadoda aleziqwaga eseshehlele emuva ngoba esesaba ukubana irecord kaGoliath babeyazi ngcono ukubana libutho uyakwazi ukulwa njalo futhi ulezembatho eziqinileyo izembatho ezesabekayo nxa kuphakathi kwempi uSawuli nxa ekhangela uDavid abakhulume benze konke abesesithi kuye kuDavid wathi ngikhiphe impahla zami ngikugqokise zona uDavid wama wagqokiswa kodwa uthe thatha one step two step weza ukuthi lokho kuyizinto akuhambelani layo kuyasinda kunzima ngilandani kulindaba ngilanda umntwana omncane uDavid owayelobudlelwano loNkulunkulu wala ukugqoka izembatho zempi kaSawuli ngoba ekwazi ukuthi kuloThixo sezulwini olamandla ubesele experience laye omkhiphileyo emlonyeni wezingwenyama wamnika amandla ukubana alwe lezinyamazane esegangeni ngoba wayengumalusi wanqoba wayekwazi ukuthi the God osezulwini uNkulunkulu osezulwini uyenelisa ukubana lo uGoliath anqotshwe ngoba uThixo ulamandla uDavid ungahamba kuverse 45 esedobhile amatshe angu5 wafaka esikhonyanyeneni sakhe esomfana ongumelusi wezimvu wathatha idondolo lwakhe wasedobha ngitsho isavutha sakhe uDavid wathi ngiyenele nginje amadoda atrainileyo empini esemangela uDavid wathi I will go as I am ngoba mina ngiloThixo uverse 45 abesethena na uGoliath esembuzile wathi lithi lina ngizakulwa am I a dog wabuza njalo ukubana lingilethele kungumfanyana lokho ngizakujwamjwamula ngoba mina ngingumuntu olamandla uDavid kuthiwa waphendula kuverse 45 ka1 Samuel chapter 17 uthi yena wena uza kimi uphethe umhedla lomkhonto lomdikadika kodwa mina Davida ngiza kuwe ngebizo lenkosi yamabandla uNkulunkulu wezimpi zako-Israyeli owenelisayo uDavid had an experience loThixo wabakwazi okwenzakala ngemva kwalokho indaba ithi uDavid wathatha isavutha sakhe wasichibilikisa ilitshe lahamba lahlaba kuGoliath indoda enkulu yawela phansi apha ko-Israel banqoba ngenxa yokuthi uDavid wathi ngizakuhamba I will go wayemazi uThixo amkhonzayo ngoba wayelobudlelwano laye uDavid esethe I will go eyakho iexperience ngempilo injani edlule kaDavid eyakho iexperience ngohambo phakathi kwalo injani okokuthi uzanika izizathu nxa umsebenzi umenyezelwa uhlale phansi kukwehlule ukuphuma uThixo ukuthi ngisho lemkhuhlane nxa usuvumile wasukuma wahamba sukuma uhambe uyetshela omunye umuntu ukuthi uJesu yeza masinyane
Yiziphi kanti izinto esikhuluma ngazo? Enxe ngingakhuluma ngezithiyo, ngingakhuluma ngama-obstacles lawo esikhuluma ngawo. Yiwaphi kanti amanengi asehlulayo? Abanengi silohlupho ngenkolo yethu. Abanengi sikhethile uThixo ukuthi simkhonze, but silama-challenges emakhaya. Abanengi silento zethu esazithwaliswayo singazazi, ezisisindayo, ezisehlulayo ukuthi sihambe siyekhonza. uDavid uthi kuSaul, khipha lokho. Wasukuma wakhipha ngoba kwakumsinda wayengakujayelanga. Bazalwane, uhlupho olutshela uThixo uqhubeke ubambelele kuye, uyalususa ngegama likaJesu. Abanengi silenhlupho zokuswela, abanengi silenhlupho imiduli yethu yobudlelwano, ngitsho lalapho esizalwa khona sizwisisani, labafowethu asikhulumisani, ngikhuluma kunje. Abanengi silemlomo, sileminyaka singanikani imlomo labantwana babomama bethu, labontwana babobaba bethu esizalwa muntu munye. uNkulunkulu uthona lo mdulo njalo, mina nyawudiliza, wena themba mina kuphela ubusumemeza. Khuleka kuNkulunkulu, ngizakuzwela ngikuthume. uNkulunkulu uthini kimi? uNkulunkulu uthi yena nxa sifunda ngoDavid, uDavid wala ukuthemba izembatho zikaSaul. uDavid wala ukuzigqoka, wathi mina elamithemba likuNkulunkulu ngiyakwazi ukuthi uzangilwela. Cabanga ilitshe elilodwa ngesaviriri lihambe liyebulala indoda enkulu engangogoliyathi. Akusikho khonokho kuphela, kunguThixo wangenelayo, uThixo owaziyo ukubana esikudingayo njengabantu bakhe kuyini. Siyafica kuJudges abahluli chapter 4 kule ndaba kamprofetikazi. Umprofetikazi owaba lodumo, umprofetikazi uDibora. Okwathi uBaraki esebona impi kaSisera, ngenxa yokuthi wayekwazi ukubana uSisera ulama-chariots kwathiwa awensimbi aqinileyo ayesabekayo, wathuthumela wesaba ukubana ahambe empini. Ufika kuDibora, uDibora yamtshela ukuthi hayi, uThixo uthi hambanini empini liza kunqoba. uBaraki ngenxa yokuthi wayesesaba esezwe udumo lwempi kakhomanda uSisera, uthi yena kuDibora kuverse 8 kachapter 4 abahluli, uBaraki wathi uba uhamba lami ngizahamba, kodwa uba ungahambi lami kangikuhamba. uDibora esebona ukuthuthumela kwebutho elikhulu, uthi yena ngizakuhamba lawe. Wahamba laye wamnika isibindi empilweni ehambeni esikulo. Nxa kungani kunzima, ungahambi wedwa, dinga umngane oza kuncedisa, oza kukhuleka lawe, ozahamba lawe phakathi komsebenzi, ubone ukubana umsebenzi kaThixo wenziwa njani. Sukuma ube lomunye umuntu oza kuba yisandla sakho sokudla, oza kuqinisa. uBaraki wamthola uDibora. uDibora wathi I will go with you empini, ngoba wananzelela ukubana uBaraki wayesesaba. Umduli wakho uyesabeka, ungahambi wedwa, dinga bakhona abantwana bakaThixo ongasebenza labo, uncedisane labo, lisukume lihambe, ngoba isikhathi uThixo edinga ukubana lihambe. Akupheleli khonapho, ungahamba kuverse chapter 4 uverse 14 kaEsther. Sithola abantwana bakaJuda abasebetsheliwe ukubana baza kubulawa. uEsther ngoba wayeseyinkosikazi yenkosi engaphakathi esigodlweni, umalumakhe uMordekhai uyathumela umbiko, Esther nceda, sesiphakathi kohlupho. uEsther wangani uyazilingana, ebone ngani kuba ngaphakathi esigodlweni kungamenza asile. uMordekhai uyamtshela uthi ungacabani, nxa ungasoze ukhulume ngalesi sikhathi esinje, ukusizwa lokukhulula kwaboJuda kuzavela kwenye indawo. uEsther esezwisisile imessage, wabona kufanele asukuma ahambe. Uyaphendula uthi mina lalabo abangisebenzelayo sizazila ukudla, singene phakathi komthandazo sikhuleke ukuze uNkulunkulu angithungamele. Sengenzile khonokho, ngizakuhamba phambi kwenkosi. Bantwana benkosi, nxa silalele, nxa silandelela, nxa sisizwa
okuphumayo esiphuma lakho yikubana silothixo owenelisayo, silothixo ongelamgomo, silothixo ofinyelela zonke izindawo, silothixo owenelisayo, silothixo ongumdali, ongumnikazi wento zonke. Akulanto, akulamgomo, akula obstacle, akula challenge, akula hlupho uthixo angazake alubambe asibambele lona. Nxa sigoqa esikunanzelelayo sihlangana labo laba bantu, uJoshua sikhulume ngaye, usukumile wathi I will go, ngizakuhamba labantwana baka-Israyeli sibhode umduli waseJerikho, ngoba uthixo ekhulumile. Banqoba umduli, wawa inkosi labantu bathunjwa babulawa, ngoba uthixo batshela ukuthi ngizalinqobela. Lanxa babengelazi izikhali, lokho uthixo ayethe kababe lakho uNkulunkulu wabancedisa. Silaye uDibora, silaye uDavida, silaye uEsther, bese sisiba laye uJesu ongumsindisi wethu. Kunengi abahlangana lakho empilweni. uJesu wazondwa waze wafika ekufeni kwesiphambano engelasici engelacala, kungenxa yezono zethu, amaphutha ethu, kodwa wamelana lakho ngenxa yomthandazo, aphume aye secluded place, abe phakathi komthandazo. Utholakale labafundi bakhe ensimini yaseGetsemane, uthi angezakeli linde lami yini okwemzuzwana emncane. Wayewazi amandla omthandazo, wayekwazi ukudinga ukubana aqiniswe ngabanye abantu. Zehlakalo bani empilweni yakho obone ngani zidinga ukubana lawe wenze isinqumo? Nxa uThixo nxusa, impendulo bani ozayinika? Phakathi kwesigaba lapho ohlala khona bakhona abantu abaswelayo, bakhona abantu abalenhlupho esizaziyo lathi khonapho, makhelwane wakho, sihlobo sakho. uNkulunkulu uthi sukuma uye kibo. Will you go? Uzakuhamba yini? Impendulo yakho kayibe mnandi njengoJoshua, njengoDibora wathi I will go. Impendulo yakho kayibe mnandi njengoEsther, isizwe sakibo sesibulawa, wathi I will go. Impendulo yakho kayibe mnandi ngoba obizayo uthi ngilamandla emhlabeni lasezulwini, ngizakuba lani kuze kube sekupheleni. We are never alone. Bantwana benkosi, asikhulekeni ukubana uThixo asincedise isinqumo sokubana siza kuhamba, uThixo asibambe. Umoya Ongcwele nxa inyenyeza silalele ilizwi elincane bese sisiba layo. Asikhulekeni. Baba othandekayo sezulwini, siyabonga ukusinika isiqiniselo sokubana wena uza kuba lathi kuze kube sekupheleni. Nxa singena phakathi kwalona lolu hambo, sesiphakathi kwenhambo zethu ezehlukeneyo, kunengi okuyimdulo okusehlulayo. Siyancenga njengoThixo, njengomdali, sesifundile ngabantu abakho abakuthembileyo, basukuma bahamba benza ngcono. Baba, khonokho kusinika ithemba lokuthi lathi phakathi komsebenzi omkhulu osinika wona, lonxuso olukhulu olukhulume kithi, siza kusukuma sonke sihambe. We will go. Siyancenga konke ukubana usinike khona, ngoba thina sesiqale safuna umbuso wakho lokulunga kwakho. NgoJesu siyakhuleka. Amen.